Nunatsinni ersinartunik oqaluttuaqattaattarneq ileqqutoqaavoq ullutsinni suli aallunneqartoq. Unnummut ersinartulersaartoqassaaq siullermilli paasiniassavarput sooq taama oqaluttuaqattaarusuttartiginerluta. Ersinartulersaartarneq kalaallit kulturianni qanoq atassuteqarpa? Ukua eqqaaqqaarsinnaavagut, siuaasagut eqqaasinnaavagut oqaluttuatoqqat, tassani kalaallit kulturiat. Apeqqutigisinnaavarput sunaana ersigisimagaat, tassani qanga ila oqaluttuatoqqani tassa tupilaat. Amiilaarnartuusimapput taamanikkut ila akiniaasarlutik. Tupilaat, affarmik uumasut, affarmik inuullutik. Amiilaarnarineqarsimapput taamanikkut. Aamma assigineqannginnami allanik ila, så uagut oqaluttuatoqqatsinni allaqqereerami allanngortinneqarsinnaanani. Taamaattumik kalaaliussutsimut aamma atalernikuuvoq tupilaat. Så ersigineqartarlutik akiniaasaramik ila akiniaallutik toqoraajartorlutik. Taava assersuussinnaavagut immaqa nunani allani, Egypteni eqqaassagutsigit ila taakku oqaluttuatoqqaat tassa muumia taama taallugit. Taakku aamma ersigineqarput. Taakkua oqaluttuatoqarivaat uagut tupilaat oqaluttuatoqatsinni kulturikkut ersinnerupput. Ersinartulersaartarneq ila kalaallinik pingaaruteqartutut inissisimasinnaavoq. Tassaagami ersinartulersaarneq misigissutsinik qanillattuineq. Misigissutsit attulaartarlugit, attupillinneqartarput. Taavalu immaqa inuiaqatigiinni oqallisigineqanngitsut makku misigissutsit toqqaannartumik immaqaluunniit tabut, tassa paqumigineqartut ulluinnarni oqallisigineqassallutik. Taakku allatut ilusilerlugit aniatinneqartarput ersinartulikkersaarnerni. Tassa ersinartulikkersaaraangatta immaqaluunniit isiginnaaraangatta ersinartunik misigisinnaasaratsigu, qiiaamerneq, pissangaamerneq, ersineq, sajunneq, kiagilerneq, immaqa aamma tassami qiaseqarsinnaavoq misigissutsit aniasaramik. Taavalu eqqoriaanera, Freudip eqqoriaanera malillugu uku ersinartumik perusuttarneq, imaluunniit ersinartulikkersaartarnerup taavalu ersinartumik misigisarneq aallaavigivaa meeraanermut peroriartornermi, misigissutsit toqqorneqarsimasut suliarineqarsimanngitsut. Imaluunniit taava aamma kukkusumik immaqa nassuiaasersuiniarneq. Tassa taava ersinartulikkersaarnermi suliarineqartarput misigissutsit, ersineq taanna qaangerniarlugu, anigorniarlugu. Tassa taama. Kalaallit qallunaaninngaanniit ersinartulersaarnerupput. Tassa imaassimavoq qallunaat misigissutsiminnik aqutsisinnaanerugamik ersinartulersaartanngitsut. Tassa imaanngilaq qallunaat isiginnittariaasiat ersinartulikkersaarneq kalaallinik allaanerugami. Tamatta kulturimiit kulturimut misigissutsit suliariniartarneri assigiinngitsutigut aqqutissiuuttaratsigit. Misigissutsit nuannersuunnginnami annernartigamik toqqorterneqartarput immaqalu allatigut suliariniarneqartarlutik. Taava kulturimiit kulturimut assigiinneq ajorput. Qallunaat Nunaanni saqqummeqqaarnikkut atuakkat ila, Alfred Lehmannimik allanneqarnikoq. Suli ulloq manna tikillugu qallunaat kulturiani sunniuteqarsoritinneqartarpoq. Taassuma ersersinniarami suulluunniit tarnerit immaqaluunniit nassuiaatissaqanngitsumik pisarnerit, soorlu aliortornerit, salloqittaataasut. Taassuma nassuiaataa kisianni aamma akerlilerneqarnikuuvoq oqarteqarluni. Immaqalu ullumikkut qallunaat taama iisartagartortiginavianngikkaluarpoq, tamakkununnga qaninnerisuugunik, upperisuugunikkit, taamaasillutik misigissutsit attorlugit suliarisinnaasagaluaramikkit. Tassa imaappoq qallunaat iisartagartornerusutut isigineqarpat? Taassuma taamatut tunngavilersuutigivaat taava akerliliinikuupput. Kisianni aamma Islandimi universitetimi misissuisoqarnikuuvoq nunat assigiinngitsut Europami 13-it USA-lu misissuiffiginikuuaat, overnaturlig tassa makku aliortortarnerni imaanngilaq aamma qanoruna, naturlig forklaring. Pisartut nassuiaatissaqanngitsut. Ja, pisartut nassuiaatissaqanngitsut. Qallunaat tassani normu etsit inissisimapput tassa upperiumanninngitsutut. Siullermik maligeqqaarparput, malugivarput qaaqqusinikuulluta, malunnartupilussuarmik siullermik malugeqqaarparput. Qaaqqusinikuulluta, uigalu igaffimmi piareersaalluta sinneri ima eqqutissallugu. Imaattoq. Iseriaratta qaaqqusagut tassami ingeqqoreernikuugatsigit issiapput. Ingillutalu tassanngaannerujussuaq nerrivik ammut aallarami. Qeqqatigut. Nerrivik ammalortoq. Kiatsuaraakkisimi aallarami. Taava ima pulaartutta imaattoramikku. Isannginniassammat ammut. Kisianni puugut imaattornatik. Aalariarnatik. Taava tigoriaramikku. Nerrivik ataa imaattoramiuk. Ujakkaramiuk. Angumminut oqarpoq: Takulaakkit kikissat imaat. Nerrivik kikiai. Natermut ilineqarsimasutullu soorlu illutit piiarneqarsimasut. Soorlu imaat. Pissikaassagaluartut, nakkaagaluartut. Ileqqeqqeqqissaarlutik. Tassa taanna tupinnartoq siulleq malugeqqaarpoq. Uanga ukiumut 30-issaat massakkut KNR-imi suligama. Radiousitoqannguami tassa siullerpaarpaamik 76 immaqa naajartornerani malussaqqaarpunga aamma imminut assortorlunga ila. Silassarlunga unnuk sivisunerusumik qanoq aallakaatitsisarallaratta toqqaannartumik. Tarfinnip kangerliumarngata nalaani. Sukkasuumik qeqertaaluup Jan Mayenip nalaata tungaani illuariartorpoq tamaanngaanniillu kujammut illuariartulissalluni naqitsinissarfillu silarlummit malitseqarpoq. Tassalu ingerlaannaq anisinnaananngilaq tassami silassaarama. Ajoq. Sivisorujuk immaqa 10 minut missaa silassartariaqarlunga kalaallisut periarluta qallunaatut ila. Taavalu misigisimaannaavillunga eqqanniittoqartoq. Eqqan taanna nillertoq kissanngilaq. Ila kisianni inuuguni soorlu kissassagaluartoq. Qanittunngorpalu. Siutigalu eqqaqquppallattarlugu ila kisiannili takusaqarsinnaananga. Kisianni taanna iikkamiittoq aalaannaavilluni. Silami qiviaqqikkama tassa naammassingajaliivilluta marluk missaani aqqaneqaangerlugu. Tassa eqqissiallappunga teknikeri issiavissaminut ingissimasoq ilaana. Radioavisi aallakaateqqittussaammata taamatut. Tassa taanna siulleq. Immaqa 76 naajartornerani. Juulleqaammataani pisimassagunarpoq eqqaamasakka malillugit. Taavalu aamma ungasissorsuunngilaq, 90-ikkut ilaanni, 90-ikkut immaqa aallartereersoq aamma. Kaffemaskinersuaq alutoreqalugu taanna pisaarinikuusoq tuuginnarlugu kaffi assigiinngitsut pisinnaallugit. Ullaakkoorlunga. Isiginnaarusaalerpara sorlertuuna ullumikkut kaffi usserlara ila. Tiitorfik taanna allaanngimmat tiguneqarluni. Qangami qanngunnguarsi ungasinnerusumik ila ilineqartoq. Atermik taasaqarlunga oqarpunga ersiginngivippakka saqqummerniarit ila tassami allamik inoqanngimmat. Immaqa uffa saqqummerfigitikkumma tatamerussulassi. Tassa taakkua immaqa pikkunarnertui. Uanga suliffikunni imaattoq. Unnuk sulisarnikuugama imaattoq. Igaffimmi erruisarlunga imaattoq. Kisimiittarnikuullunga. Kisianni unnuaq ataaseq imaattoq. Kammalaat Kammalaatera ilagigakku. Igaffimmi imaattoq. Eqqiaarusaarlunga qanoq. Sunaana. Meerapalak! Qummukarama. Kammalaatiga ilaa suli kiinaa ajorpasilluni aperisa: Sunaana, susoqartoruna? Oqarama: Inoqanngilaq. Aatsaat tassani silattulerpugut tatamiusalluta taanna qimaagama. Uanga kisimiilerlunga suliffinni ilaa qimassinnaanagulu utaqqisariaqarlunga afløseri aggernissaata tungaanut kisianni ersinaq. Tassa ajornerpaaq misigisara. Uanga oqaluttuassara ersinanngilaq, ersinartuunngilaq, kisianni tupinnartut takorloortarput, tassami eqqarsaatigisarpara tupinnartupiloorujussuuvoq. Ersiginikuunngisaannaavippara, aamma ersinngilanga taamanikkut taanna misigigakku. Tassa 92-imi februarimi Sisimiut tusaattaa taamanikkut atuleqqammiusattoq. Unnukkut arfininngornikkut inuuiortitsisaratta. Ilaanni nuannersikkaatsigu, ilaanni soorlu unnuamut pingasut tungaanulluunniit. Taamani nuannisartarnermi. Tassa taamanikkut aallakaatitillunga unnuakkut maani ataatsit eqqaaniussaaq. Ataatsit eqqaata missaaniussaaq. Arnaq kinaanerpoq eqqaamanngilara kisianni Berthelsenimi pinnguatsiarpoq Enoksenimikkunni oqaloqatigaara. Toqqaannartumillu aallakaatitilluta. Tassani mikrofoni tassaniilluni. Oqaluttartut appilassara piareeqqalluni tamarmi tassa. Nuannisarujoorlugu, kaffisorujoorlugu. Illaqattaarluta tassa pisulluta. Tassa matu marluupput uaniittoq matu matoqqasoq anigasuartarfik taavalu tunuatunginniittoq isertarfipput. Taanna matoqqalluni, taama matoqqalluni. Ivalaallu aamma matoqqapput tamarmik ukiuugamimi. Tassa aallakaatitserujoorlugu oqaloqatigerusaaleruttorlugu tassanngaannaavissuaq. Taamaalilluni. Saatumeqqeqqinnaavik. Qitsuk qernaaqqeqqinnaaq, asuli qitsuk oqaluttuariaaseq qiiamingajaapput. Qitsuk qernaaqqeqqinnaaq miksapuulti qaavanut pigami tassalu univilluni unilluni arriitsuararsuarmik qiviariartorusaarlunga soorlu. Ersiginngilara kusanangaarmat, uanngaanniit tamarmi, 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 tamarmi qernertuinnaaviuvoq qillalaartuinnaalluni, kusanartorujussuuvoq. Tassunga periataarmat soorunami oqaloqatiginiarlugu taanna aallakaatitsinermut oqaloqatigisara Enoksenimikkut Berthelsenimiut arnaq. Oqarpunga: Naa! Tupaqaanngilaq soorlu. Taava aamma taassuma taanna ila. Aperivunga sunaana, taava oqaluttuuppara tassami aallakaatitsineq tamarmi immiunneqarpoq. Najoraluartumik immaqa taanna immiussaq tammarpoq. Naa! Taava sunaana, qitsuk, aana qitsuk, saatuminut periataarpoq. Ila sumimmi aamma qitsummi takkuttoqassavoq ukiukkut februarimi isseruttulersoq. Taamani Sisimiut qitsoqarfiuallaarani. Kusanangaarmat alutoringaarakku attorpara. Tamangaanniit qatigaanni tamaani attualaarpara. Kusanartoq. Malunnarpoq attuavara attoq. Tassa attuarusaarpara. Kisianni soorunami immaqa attuatileriarami imaattorpoq, taamaali. Taava unitsippara. Taava oqaluttuuppara. Oqaluttuartussaq uannut ila inuuiortitillugu apersortigu. Taava uanga oqaluttuutilerpara tassa toqqaannartumillu aallakaatillunga. Aana saatunginni uunga ingerlarusaalerpoq. Saamiatunginni imaaliartorluni. Oqaluttartut piareeqqaarami appinnissamut. Oqaluttartut oqaa, oqaluttartut qaavani ikkusimavoq. Soorunami ila nikisiallanneqaruni malunnartussaavoq. Ingerlagami, ingerlagami. Oqaluttartulluunniit malunnanngillat, sunngillalluunniit, nikinngillalluunniit. Ingerlarusaarpoq. Nipeqaaviani soorunami. Uppernersuaq taanna ingerlarusaartoq. Alluarpaa akunnattunngilarluunniit tamaat qaangerpaa aali ingerlasoq. Tassa uunga illuatungaanut saallunga ila tunuatunginni piartulermat. Oqaloqatigisara oqarfigaara, appiinnartoq tamaat killittaani tunuatunginni pivoq nakkutigilaarniassavara. Taava tassa nakkutiginnaavillugu illuatungaanut kaajallalerama. Taava taamaaleriarlugu isumaqatigeriarlugu oqaluttartut toorpara appillungalu. Taava tunumut qiviaraluarama peqanngilaq. Unalu ineerannguaq anginngitsuugami ila, toqqorfissaqaranilu suminngaanniillu puttussinnaaneq navillugu. Soorunami ujaraluarpara. Tamaavia tamaat ujaasigaluarpunga peqanngilaq. Ersiumminngilanga kisianni tupigusuppunga, suminngaanniit takkussimassasoralugu. Aammalu sumi pisimassasoralugu. Tupigusulaartorujussuuvoq. Taava unnuk taanna tassa ingerlavoq taavalu tassa tupigusuttorujussuullugu soorunami qitsumik. Aamma attorpara aliortugaasimassappat tassa aliortukkami attuaninikuusimavunga assut kisianni naluara aliortugaanersunga. Taava unnuk taanna misigisaqaqqippunga, tupinnartumik aamma tupannartorujussuarmik. Tassa unnuk naagami maani immaqa marluk eqqaani peqqooqaaq unnuakkut. Tassa inuuiorneq naammagilerlugu. Igalaarsuaq taanna ila killeqqeqqissaani tupannartorujussuarmik tassa ila. Taava aatsaat tassani ila soorlu ersiummiusallunga. Matuparnaapallariarlugu silammaniipallak. Tassalu anigaama ila suna tamarmi ukiullunilumi issilaarluni qaammatigilluni alianaat taava anillakkama suna tamarmi qatserpoq. Uanga illit oqaluttuarissavakkit. Ajunngilaq. Qassinik 94-imi initaarpugut, initoqatsinninngaanniit ukiorpassuit tassa qimapparput Nuussuarmi nuulluta. Taava tusamaatigut taakkua ineqarfigut imaattortut. Malussarfigineqartartut. Sunaaffa uagut pissaq aggermik uagutsinni. Immaqa sitsimi, sitseqarmamaannaa taamani feriarluta aallarpugut. Taava illit suli folkeskolemi atuartutit. Siornatigut taassuma siornatigut malussartareerlunga soorlu aamma attorneqartarlunga. Skolersuleruma ilaanni ullaakkut peqittunnguakkuluusunga nulukkullu attorlunga. Soorlu tamakkukuju attulaarninnguit ila. Imatut ersittumik malunnartoqarneq ajoraluarpoq imatut qanillillugu. Taava tassa ferialerluta oqaluupparput. Tukkusoqartarlutit imaluunniit aaqqakkununnga sinittarumaarputit, tukkusarumaarputit. Isumagiisallugu kisiat aallarnissaa. Tassami kisimiinnissaa. Taava tassa peqanngilagut sapaatip-akunnera taamanikkut muluvugut. Tikillutalu oqaluttualerpugut. Peqanngitsusi. Uagut siniffitsinni sinittarsimagami. Fjernsynersinnaavoq. Taava innareerluni unaguna taartumik tassa sinittartoq. Innarluni sininialerluni qulleq qamillugu. Qulleq qamereerlugu aamma ilaa taamani oqarputit. Qamereerlugulu malugilersimavat imaluunniit sinilersorisimavut. Ja, ja. Sunaaffa immaqa sininngitsunnguulluni. Gangiminngaanniit siullermik tusaalersimavaa. Tassani uteqattaarnerani qulliit kontaktia naniniarsaralugu ilaa nanini ajulerakkumi. Imaat susoqartoruna. Qiviarlugu nanigakku. Nipitoorujussuarmik taamatut nipeqarama qulliit ikillugulu arnaq, arnapalaaq, imaattoq. Nujai angisoorujussuit qeeqarsuataarluni. Kukiit takisoorujussuit. Qunngujupalaarluni aggertoq. Aggertorlu iterpunga. Siniffimmi ila ima. Imaat uummatera malugisinnaallugu tusaasinnaallugu. Qulliit ikillugit soorunami soqanngitsoq. Mor oqaluttuukkakku. Kamassuataarami.